saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo. Wĩkwatĩonĩ wakwa kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau. Ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 17, mwei wa Ndisemba, mwaka wa 2024. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye amwe katĩ wa maũvoo ala methĩiwe makĩtĩka vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Ũla ũkũalyũla maũvoo aa ngũũsomea kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende, nakwa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Minista wa kĩnandũ Kitui Peter Mwikya kũvĩtĩasya atemana kũng'uthũlwa nĩ ma MCA mbungenĩ ya Kitui. President William Ruto kũthingĩlĩla kana silikalĩ yake nĩkũendeea na ĩseso ya kũsanza indo. Mũndũũme kuma Mĩsakwanĩ Masakũ kũvithũkĩwa, kũũmĩw'a na kwanangĩwa malĩ nĩ mbũlĩli. Na mũyumbe wa kaunti ya Masakũ Joyce Kamene Kasimbi kwenda ala mena ũtonyi maĩsanĩe na ala mate naw'o sikũkũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũmanyĩthye no tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Nĩngwĩtha ndisoma amwe ma maũtũmani ala ũkwĩtha ũitũma. Wambĩĩa vau, ambĩĩa na Mũtongoi TV, kana watũma vau, ambĩĩsya na ndeto Mũtongoi TV, nĩ kenda wĩsĩthya ũtũmani waku nĩnawona kwa mĩtũkĩ. Mĩtandaonĩ twĩ vo, Facebook na YouTube. Maũtũmani watũma, nĩngũmona na ndisoma. Twambĩĩe mũtalatala wa kũmũkuthũa ovisinĩ minista wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Peter Mwikya Kilonzo, kana Tangawizi, nĩwavalũka wavika mbungenĩ nũndũ wa kwaa kwa mũndũ wa kelĩ wa kũũkwata mbau. Mũtalatala ũsu wakw'a ĩtina wa MCA mwoloote nĩ kyama kya Wiper, Jacqueline Kalenga, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa amemba komitiinĩ ĩla ĩnakunĩkĩlaa mavĩtyo ala minista ũsu ũkũkũanwa namo ma ũtũmĩi mũthũku wa ovisi kũlea kũkwata mbau. Aineena mbungenĩ, kana aineenea mbungenĩ ĩsu ya Kitui, Kalenga nĩwaweta kana kwa kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 kya mavĩtyo ala Mwikya ũkũkũnanw'a namo nĩ kana nĩ ma w'o, ĩndĩ alea kũkwata mbau mũtalatala ũsu ta mũndũ wa kelĩ. Aiweta minista ũsu nĩwaĩle kũekewa, na kĩu kyatuma ũkw'a vau kwa vau. Mũtalatala ũũ ũnathakĩtwe mbungenĩ nĩ MCA wa Kĩũmũ Kyethani, Anthony Musyoka. Onesmus Kyalo nĩwakũsĩĩa kĩĩ mbungenĩ ya Kitui na atũtũmĩa ĩlivoti. Minista wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Peter Mwikya Kilonzo, nĩwavĩtĩasya atemana kwosa makoti na kwelekela mũsyĩ kwake athi Kitui kya ĩtheo ĩtina wa MCA mwoloote ungu wa kyama kya Wiper, Mwandu Jacqueline Kate Kalenga, kũlea kũkwata mbau mũtalatala wa kũmwĩkya nza Mwikya Kilonzo ta memba wa kelĩ. Kalenga ongamĩte mbee wa mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtina wa mwene kĩvĩla wa komiti ĩla ĩnakunĩkĩlaa mavĩtyo ala Mwikya ũnũũkonany'a namo, Jeremia Mutua, kũmwenda akwate mbau mũtalatala ũsu ta memba wa kelĩ, no kana mbunge ya kaunti ya Kitui yũneenanĩsye na kũkũna kula ya kwĩnũkya Mwikya. Kalenga nĩwaweta we ta memba wa komiti ĩsu, Mwikya nũvĩtĩtye kwa kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100, ĩndĩ nĩwaĩle kũnengwa yanya ĩngĩ athũkũme na ayalyũle mĩendele yake ya ũthũkũmi. This is not war of mighty, will not be having losers, will not be having winners. In our account that this committee was investigating the CCM, Honorable Peter Mwikya Kilonzo, 90% were true. From the time we were interrogating him, when I looked him direct into his eyes, I saw apologetic eyes. I saw son of Kitui who wanted Kĩĩ kĩituma mũtalatala ũsu ũkw'a vau kwa vau na kũtuma Mwikya anĩke koti ovisinĩ na kũendeea na kwosany'a koti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Mwikya eikonany'a na mavĩtyo ma ũtũmĩi mũthũku wa ovisi, kũlea kwĩkĩa mĩtalatala mĩseo ya wosany'a wa koti, vamwe na kwĩnza ndovo ilĩ sya mwene nthĩ kĩthekanĩ kyake. Kwa ngalĩko yake, minista ũũ nĩwaweta kana mavĩtyo ala ũnũkwonany'a namo maĩ na ũito wa kũtumwa anũe koti ovisinĩ na kwĩnũka. Nĩneethukĩĩsye mashtaka monthe, na mashtaka maingĩ vau. They are more administrative than kĩndũ kya kumya mũndũ kĩvĩlanĩ. Nĩ kwĩsa kwĩtha, for example, 46 million ila syĩwetwa syumisye syathi kũĩva kĩw'ũ kya Kitwasco na Kimwasco, syalea kwĩnza borehole. Kitwasco na Kimwasco masupplyaa kĩw'ũ. Borehole ĩsupplyaa kĩw'ũ. So actually that is a misclassification of expenditure na vatingwa mbesa lost. Kwoou ate syĩndũ ila syĩ vu imwe ũkethĩa either ĩneetiwe mũndũ na woo. Tikathũkũma andũ ma Kitui na woo, ũkesa kwĩthĩa wona kaindo wenda kwosa nyundo ũkũne ngi. Tutatumia energy mingi and eventually we might not. Nguthu ya ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩmakwata mbau kũlea kwĩnũka kwa Mwĩkya maiweta kana vai kĩtumi ona kĩmwe kĩtumwa minista ũũ enũka. Unajua, sisi ni comrades, tumesoma. So ukiangalia ule motion mover, ule mtuse wetu hapa, ukiangalia ni kama, I mean, hiyo motion haikuwa yake. Mimi I drafted a motion sometimes before. Na najua kudraft motion na najua hiyo sio motion yake. Kama comrade niangalia nikaona hapana, ni vitu tu za kuambiwa allegations za gossip, gossip vile. So mimi kama mwanarika sijafurahia, nimekuja hapa kurepresent young people and women of this country. Jeremia Mutua, mwene kĩvĩla wa komitĩ ĩla ĩnakunĩkĩlaa mavĩtyo ma minista ũũ, nĩwaweta kana mwambĩlĩlyonĩ wa mũtalatala ũũ amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmoonie minista ũũ ena mavĩtyo na 32 makwata mbau kwĩnũka kwake, ĩndĩ eiweta nĩmavĩndũie mesilya vala wamakonany'a kwĩthĩa mamelilwe nĩ ngalĩko ya selekalĩ na kũsiĩĩa minista ũũ kwĩnũka. Aheshimiwa ala manengiwe mbesa na mokĩte kũvinga motion ndikae through kana minista ndakathi, na ala selekalĩ ĩkwenda kũthũkũma namo. Wĩthĩwe Itinga nĩtwawa Mĩuanĩ, Itinga nĩtwawa Ngunĩ, na project syĩko Ngunĩ. I want to tell the governor, and I want to tell the executive, and I want to dare them. A political leader can go to the opposition. A political leader can disagree with your ideas, can disagree with your plans as a government, but the people will never go to opposition. Tumeona jinsi rushwa na corruption inafanya kazi. Ma MCA wetu na bunge letu la Kitui leo limeshikwa mahali pabaya. Manake umeona leo executive mzima imehama kutoka kule, na leo executive ilikuwa mbungeni. Ni kama sasa executive ndio mbunge na wabunge sasa wamekuwa executive. Manake walikuwa pale mbungeni wakipiga kamsa na darubini, wakipiga vinumbi ndani ya mbunge, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Lakini tunasema kwamba hayo mambo yote yamefanyika, lakini haki itasimama. Ũu wĩũka ĩtina wa wiki mbũthũ vala ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kwa savalĩ wa mbee kwĩw'ĩka wandanĩ aitetea kwĩnũka kwa minista ũũ na kwathana kũsiĩĩa kwĩnũka kwa Mwĩkya, vala mbikĩa vo amemba elĩ ma kabineti yake na ala manakwatie myanya ya maovisa anene kana CEOs ũnamavutie wĩa kumana na syĩko sya ũlũsani. Na strategies syonthe sya kũtatũa thĩna ũsu. Strategies syonthe ndiũweta syonthe nĩ sya mũthemba mwaũ, ona ĩsu ya kũneenany'a yovo, lakini ila ingĩ syonthe nĩisovisw'e na syĩ tayari. Tweka ĩno ethĩa yĩũthũkũma kana ve andũ mosiĩa, twĩmalekeleelya ĩngĩ. Na maĩtiwa nĩ imwe ala mekwenda kwananga Kitui. Yu minista ũũ nũkũendeea na wĩa wake wa wosany'a wa koti kauntinĩ ya Kitui, na yu mũndũ wa Kitui amba kwosa koti waku ũtambĩte kwĩnũka sikũkũ wa kĩlesa mwaki. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Andũ ma Kitui mayosewa koti matanamba ũthi kĩlesa mwaki nĩ kana President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla silikalĩ ĩyĩũngamya mũvango mũtĩa wa nzanzo kwa indo. Aiweta wĩna kĩeleelo kĩseo kya kũĩkĩĩthya nĩwaola maũwau indonĩ, kũseũvya soko ya indo nthĩ sya nza, katĩ wa maũseo angĩ kauta. Aineena ĩtina wa kũtongoesya soko nene ya mwaka ũũ ya ũthoosya wa mbũi ya Kimalel kũya Baringo, kana kauntinĩ ĩsu ya Baringo, Ruto nĩwalũlũmĩĩlya kana atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka maendee kwelũlũkya ene nthĩ na maũvoo ma ũvũngũ ĩũlũ wa vaita wa nzanzo ĩĩ, na ĩla walũlũmĩĩlya kana ndawa yake ĩseũvĩw'e vaa Kenya na yĩna mũisyo ona ũmwe kwa indo. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Silikalĩ yĩwete yĩũngamya mea na mũvango wayo wa nzanzo ya nthĩ nima kwa indo. Ndĩiweta mũvango ũũ wĩna kĩeleelo kya kũkitana na mowau mai indonĩ, ala maolete lato wa viasala wa indo kuma vaa Kenya sokonĩ wa nthĩ sya nza. President William Ruto yu nĩwamakany'a atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka maeke kwelũkya ene nthĩ na maũvoo ma ũvũngũ. We want also to export our meat products. We want to export our leather products. But the impediment is the level of disease prevalence, and that is why it is necessary for us to have a national campaign to make sure that we get rid of diseases so that we can expand our market and our products can access international markets. President Ruto eweta ũlei ũtwaĩĩsye ũteti wa ũseleke o ta ũndũ wĩthĩĩtwe ũitwaĩĩsya kũvinga mĩvango yonthe ya silikalĩ. Wale wanajaribu kuhujumu mpango yetu ni kwa sababu hawana mpango yao. They would be telling us about their plan. How do they intend to get rid or to do disease control? If it is not vaccination, what is their alternative plan? They should tell us. Anyanya ma President na mbokanĩ ya ũthoosya wa mbũi kũya Kimalel nĩ kauntinĩ ya Baringo nĩmathingĩlĩla Kalonzo na anyanyae nthĩnĩ wa ũlei methĩĩtwe kampeininĩ nthũku ya ũlei wa kũvaka ndaka mĩvango yonthe ya silikalĩ kwĩsĩla ũnyaĩĩkya wa maũvoo ma kwelũlũkya. Unajua hii Kenya kuna watu walirogwa. Najua nilikuwa naona jana Kalonzo na wengine wanaongea mambo ya chanjo. Kama binadamu anachanjiwa, anakuwa anapewa, anavaccinatiwa, ije, ikuje ikue ng'ombe na mbuzi. Kwani imeanza leo ama jana? Mimi nataka niulize Kalonzo kwanza, wewe uko na ng'ombe ngapi? Ama uko na mbuzi ngapi? Saa zingine tuache siasa ya upuzi. Tufanye siasa mahali siasa iko. Wewe huna mbuzi, huna ng'ombe, hujui fisi na mbuzi, hujui umbwa na mbuzi, lakini ukisikia jambo ambalo litasaidia mwananchi wa kawaida, wewe ndio uko mstari wa mbele kunyambanyamba maneno ambayo hayasaidii mwananchi. Tunauliza wananchi wote, msinunue mambo ya propaganda na mambo ya kupotosha wananchi. Mchanje mifugo wenu ili wapate afya nzuri na mifugo wenu wawapatie mapato zaidi ya ambayo mnapata sasa hivi. Yu silikalĩ ĩweta ndawa ya nzanzo ĩĩ ĩseũvĩw'e vaa mũsyĩ, na vaina kĩeleelo o na kĩmwe kĩthũku kwa aithi ma indo ĩũlũ wa ĩseso yĩĩ. Kwa hivyo hii maneno ya imetoka kwa Bill Gates, sijui ingine, tutadunga ng'ombe zetu ziwache kunyamba. Rais, nataka kuwaambia hiyo yote ni porojo. And we are using vaccines we have used for 40 years. Vaccines that are produced in Kenya by KEVEVABI and other Kenyan companies, using Kenyan technology, using Kenyan knowledge, using Kenyan scientists, so that we can create a bigger market for export of our products. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ kuma Mĩsakwanĩ ũtũinĩ wa Kathũma nĩwaendee na kũtalany'a wasyo mũnene wa malĩ yake kwanangwa nĩ nguthu ya ene nthĩ ala meyovete na mĩio myathe ya kaũ mũthemba wa ivanga, mbũĩ na mĩkelo, na vala o ĩngĩ mamũtie na maumĩsye. Mũndũũme ũũ Stephen Wambua elesya kana ene nthĩ asu mamũvithũkĩie makuĩte ivanga na menga vyũ syĩndũ syake sya mũũndanĩ, ila nĩ mbemba, mĩvavaĩ, mboso, iwa, katĩ wa ingĩ, kwa itumi ila itanamba ũmanyĩka. Yu Stephen Wambua eenda mĩvea ya ũsesei ĩlikĩlĩĩle katĩ na kũmwĩtana nũndũ yĩĩ nĩ ĩvinda ya katatũ kũvithũkĩwa. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, Daniel Mwongela, nũvikie Mĩsakwanĩ na atũmbanĩsya ĩ livoti. Visa ũũ nĩw'o ũtũthokya mũũndanĩ kwa Stephen Wambua, vaa Mĩsakwanĩ kĩsionĩ kya Kathũma. Wasyo ũte maĩla ũkũsĩĩwe vaa ĩtina wa mbemba, mboso, mĩvaliti, mĩavakato, mĩvavaĩ, katĩ wa mĩtĩ ĩngĩ yĩvo mĩsavivũ, kwengewa nthĩ nĩ nguthu ya aũme mbee wa mũonza ala mavithũkĩie mũsyĩ ũũ makuĩte nzola na ivanga mbũĩ, o ũndũ ũmwe na kwambĩĩsya kwengea syĩndũ isu kwa itumi ila itanamba kũeleeka. Yu mũthenyanĩ wa ĩyoo, ngilile nĩ o vaa mũũndanĩ, noona ivĩsĩ syooka sikuĩte mbanga, na nyie nzembie nathi kwa brother wakwa, na nyie nekala o vu, na ĩla andũ manesie ũtũlĩa, nĩnĩnesie kumaala. Nĩwe nĩnookie neethĩa matethisye wĩa ũũ w'onthe, na nyie noosa ĩtambya ya kũatĩĩa mĩao, na nathi volisi nakũna report kwa OCS, namũelesya ambĩa nĩnĩandĩkĩthya OB number. Nĩnĩendie naandĩkĩthya OB number, na namina kũandĩkĩthya OB number, nĩndonyie ũndũ vatonyekana nĩkwata ũsaidizi, nũndũ andũ ala meĩ vaa nyie ndiĩ nĩmatonya. Syĩndũ ila syakwa vaa syonthe nasisya syanangiwe na ila makuie, nũndũ syĩndũ ila makuie nĩtaviw'e no amwe meĩ vo, ngania akuie kĩna, ngania akuie kĩna, nĩ around 100,000. Mbemba syakwa nĩvandaa sya kĩw'ũ sya ũta, syĩthaa sya ũta, nũndũ wasisya mbemba ii, syĩ mbemba syumĩtye mbemba, nĩ harvest ya 25 January, nĩyo ngũ harvest ya mbemba ii. Manyanya aya nĩambĩĩaa twĩ this December, manambĩĩa kũathĩka. Ĩĩ, nĩmatemanga mbemba, matemanga maiũ masyau, makua maiũ, makua iwa. Stephen eweta kana kĩĩ nĩkĩtonyeka kethĩwa kyothotheewe amwe ma mũsyĩ woo ala mendaa nzĩa yĩsĩle mũũndanĩ wake kya vinya. Ĩĩ, na nĩw'o ngũkũlasya kwa ndaĩa, ketha nĩvatonyekana mũndetheesye ngwate haki yakwa, syĩndũ syakwa ila syanangiwe nyũmba, nĩmakuie syĩndũ sya nyũmba, makua mawaya makwa, makua syĩndũ o mbingĩ, sola. Ĩĩ, na ndiũkũlasya ketha ve ũndũ ndonya ũkwata haki nũndũ wa andũ asu, nũndũ onthe nĩnĩmesĩ ala makũnie wĩa ũsu, no andũ maumĩte o vaa kĩsionĩ, na nasisye kĩndũ, ti kĩndũ kya kawaida. Kwoou, o na vaa mũsyĩ ndinakoma, nũndũ ĩla manaĩ navu ĩtina nĩnĩneewie mooka ũtukũ, na ndyĩta mũtũi masemba. Ĩ kwoou, nyie ndienda haki ĩ kwa syĩndũ syakwa ila syanangiwe. Ĩ. Yu Stephen eenda haki yĩthĩwe kwake na malĩ yake kũĩvwa, nũndũ yĩĩ nĩ ĩvinda ya katatũ malĩ yake kwanangwa na mbemba syake kũtemangĩwa nthĩ nĩ andũ asu, ũndũ ũla yu wĩthĩĩtwe ndalany'a wasyo na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa. Ndaweta kana ĩvindanĩ ya mbee, aũme asu nĩmamũvithũkĩie, ĩndĩ vai matambya maaĩsa kwoswa. Ĩĩ, na kĩndũ kyu ĩla nĩripotĩte kwa asee ma kĩsio, ngaripoti kwa sub chief nĩũkĩsĩ, na ndyonaa ripoti maindethasya, na nakũnĩa sub chief aivanga vu ve nzĩa ya survey, nĩ na mapu, na ndyonanĩtye kaa vu ve nzĩa ya survey. Ĩ kwoou ndiũ need ũtethyo. Ĩ kwoou nũndũ kĩndũ kĩkw'a, nũndũ nakĩsisya kĩ nthĩnĩ, nũndũ nĩripotĩte kwa sub chief, kwa atumĩa ma kĩsio, na nathi o vaa ndiĩwa, sub chief nĩwĩsĩ kesi ĩsu. Veonany'a ve mũndũ ũla ũtũmĩĩte mbesa kuhusu kĩndũ kĩu kĩkũne kũu kĩilĩ, nũndũ vu vai nzĩa ya survey. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya katatũ kwanangĩwa syĩndũ syakwa, na nĩona OB 3 itatũ ndiyo kũlivoti, na ndyonaa ũtethyo. Nooka ndiĩwa sub chief nũkũmanya maũndũ asu, chief nũkũmanya maũndũ asu, na nyie ndienda ũtethyo kuma kwa silikalĩ nene. Ũũ nĩ ũmwe wa atũi ala makũsĩĩe kĩko kĩĩ, maielesya kana yu silikalĩ nĩyaĩlĩte kũlikĩla katĩ na kũtetheesya kũete mũuo. Nĩ mũtũi, no neew'e kĩndũ kĩĩ kyakũnĩka masaa ma majioni, nookie noona, neethĩa mbemba syĩ ndemange, maiũ, mavakato, na mai nyũmba maananga, moaa nyũmba iyoo, makua tũelio twake, masilia, mĩio mamwanangĩa ikonĩ. Wĩsa kwĩthĩa maũndũ asu ti maũndũ maseo kĩsionĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mĩsakwanĩ, Kathũma, kauntinĩ ya Masakũ. Tũkwame kauntinĩ ya Masakũ, mũmbunge wa kaunti ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwamenda atongoi o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũlilikana ala matetonya na avinyĩĩe ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Aineenea matu kavindanĩ kala ũkũnenganae sikũkũ kwa andũ ala akũũ na ala mekalaa na mamutha me mwanya, Kamene nĩwamenda ene nthĩ maikese kũlika mbokanĩ na kũlwa nĩ mavata angĩ ma kĩ-mĩsyĩ, o vamwe na fees mwakanĩ ũkĩte. O ĩngĩ nĩwongelaa kũmakũlya mateleva maikatwae ngalĩ me amile nĩ kana kũsũvĩa mathayũ moo na ma akua moo. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Mĩsyĩ mbee wa 100 kuma sub-kauntinĩ sya Yatta na Masinga, na ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe, andũ akũũ na ala me mamutha me mwanya, nĩmeethĩwa maitetheka na sikũkũ kuma ovisinĩ wa ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, na vala weethĩwa aithuthya andũ ala me na ũkwati kwĩthĩwa mayĩsanĩa na andũ ala ma mũthemba ũyũ, kavindanĩ kaa mbua ĩtanethĩwa ĩikũsĩĩwa isionĩ sya Ũkamba, na ĩngĩ kwĩthĩwa ngalama ya mĩkalĩle yĩendeeye na kwambata. Nĩnaisye eka nose ĩseso yĩĩ nũndũ nĩtwĩsĩ telekele msimu ya Christmas, na ĩvinda yĩĩ nĩ ya ũlilikana andũ ala pengine tĩ make sure kĩla ũmwe no waya sikũkũ, o tĩia sikũkũ, tĩiĩtha tĩ na smile kana tĩ o na ũtanu, wĩthĩe tatananĩa, na ve o angĩ twasambasa, ũndũ ngwĩw'a Safaricom aiasya, twasambasa furaha kana wendo nthĩnĩ ya families ila ingĩ syĩ nthĩnĩ wa kũũ kaunti ya Masakũ. Nĩna kĩeleelo kya ũvikĩa families 500, na nĩndĩ nambĩĩe ĩseso ũmũnthĩ ũũ, nauma vaa nĩendete Ndithinĩ, na ĩndĩ kwa atongoi ala angĩ onthe, na o na eka atongoi, o mũndũ mũathime, ũkaathimwa ĩ Ngai ũkona wĩ nasyo, na no siũvungũlaa kana wĩ na excess. Lilikana o mũtũi wĩ vau kĩsionĩ ũte na kĩndũ. Aineenea ĩkanisanĩ ya AIC Matuu ĩtina wa kũnengana sikũkũ ĩno, o ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ maikese kũlika mbokanĩ na kũlwa nĩ mavata angĩ ma kĩ-mĩsyĩ o vamwe na fees mwakanĩ twathi. Tĩika overboard na kũsherekea, nũndũ nĩtwĩsĩ nayo January twĩtha tũitũnga syana sitũ sukulu, na tĩyenda syana syĩkũemeewa mĩsyĩ, nũndũ ndadi kuma ĩla waendie matukũ 24, nĩndĩ wĩsyosyoka mũsyĩ matukũ 28. Iyo isikwe. Ona mami ndiasya ndadi nĩmo methaa mena mĩkwa. Nĩtwĩsĩ nesa Satani osaa mwanya ĩvinda yĩĩ, na tĩasya Satani ũsu nĩ mũsinde. Ta nthĩ nĩtĩsĩ tũendee naĩ. Na no neew'a amwe makwa vaa maimbĩa, kũinaua nesa, ve vandũ vatiĩlye ve mbua yeteele. Tũivoye Ngai, Ngai nĩwe ũnenganae mbua, na nũkũtũetee mbua ĩkenda mwĩthĩe twĩ na ngetha nzeo. O kavindanĩ kau nĩwongela kũmakũlya mateleva maĩkĩĩthye mainatwaa ngalĩ me alevi nĩ kana kũsũvĩa mathayũ. Ala metha mai travel, ma travel safely. Nĩtwĩsĩ nesa ĩvinda ta yĩĩ, nĩwĩw'aa kũburudika kwingĩ, tũsisye ngewa ya kũkunda na kũtwaa ngalĩ sya mbotilwa. Tĩyenda ĩw'a ma accidents, tĩenda furaha na joy yĩvo nzeo na genuine. Ene nthĩ aya methĩwa maitetheka na syĩndũ ta mbaa lĩu, ila nĩ mũtu, mũsele, mauta na sukalĩ, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Nĩwatũnenga sikũkũ, ambapo amwe maitũ no kwĩthwa tũteĩsaa ũkwata, o mũndũ ang'ang'anĩte na ndeũkwata. Nĩtũnga mũvea nũndũ wa mama wa kaũntĩ Joyce Kamene, ũndũ wa ũtũlilikana. Na ngĩkũlya atongoi ala angĩ, nũndũ nyie nĩ chairman wa PWDs, na Kamene nĩ ũmwe ũla watũlilikanile, nĩwookie kĩkundinĩ kitũ na nĩwatũtethisye. Nĩkũlya atongoi ala angĩ, nũndũ PWDs ithyĩ nĩtũlaa, na kwĩ amwe, eka nyie ngũvika vaa, ve angĩ matooka. Na twĩmalilikany'a ala angĩ metha me na ũndũ matonya kũtwĩka, makavikĩe kũtwĩka, mavikĩe ala angĩ matanavikĩa kĩndũ ta kĩĩ kya sua wa ũmũnthĩ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩtiana na livoti yake Mũsaũ, twĩthi ũthyũmũonĩ saa 3:54. Maũtũmani elĩ, Mũtongoi TV, nyie nĩ Paul Ndunda, nĩngũleana na mũvango wa Ruto wa indo kũsanzwa, indo syetha nĩsiũsanzwa, ethĩwe ena syo, ethĩwe wa mbee kũsanza indo syake. Nĩ Paul Ndunda kuma ngalĩko sya Masinga. Masinga nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ aneenea ĩla ngewa ya president kwasya indo no isanziwe na aitũla mũtĩ ala meũleana na ĩseso yĩu. Wa mũthya nĩ kenda tũthi ũthyũmũonĩ, asya twĩ vamwe, ngalĩko sya Maseki Matinyanĩ Kitui kũmwa atongoi nĩmalekeleilye mwene nthĩ ũla wamasakũie, lakini nĩmatweteele 2027 nĩ syĩndũ ikakũnwa nesa nĩ Kyalo wa Maseki, kuma ngalĩkonĩ isu sya Matinyanĩ Kitui West. Na ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na maũvoo mbee. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707650000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV/FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ ndanasonga na mbee ũtũmani o ũmwe, Ruto mbee wa maũndũ onthe aneene ivande inenganwe vate kumya mbesa, asye anatalile ng'ombe oona vena mbesa ũtonya kũya sya ene nthĩ mbee ivande inenganwe mana. Nĩ Anthony kuma Mwea Kirinyaga. Na ĩndĩ maũtũmani maku nĩkwĩtha ndĩmasoma, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ ambĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ĩkundi ya Ngoo sya Wendo kana Caring Hearts and Hands of Hope kũya Kangundo na Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩyambĩĩsya ũkunĩkĩli wa mana vate ndĩvi kũsisya ũima wa mĩĩ kwa amanyĩw'a ma masukulu ala meteelwe kũsyoka masukulunĩ mwainĩ ũkĩte. Richard Mũnyoki, ũla nĩ mũkwatanĩthya wa maũndũ ma ũiiti ĩkundinĩ yĩĩ, aweta kana nĩ ĩtambya yĩla yĩ kĩeleelonĩ kya kũolela asyai ngalama ya kĩsomo, kwĩthĩwa amanyĩw'a aingĩ mekũmbĩlawa nĩ mathĩna ma mĩĩ yoo me masomonĩ na kwananga ĩvinda yingĩ maimantha ũiiti, o na angĩ kwĩkala na mathĩna nĩ kũkosa ilovia sya ũiiti. Ĩseso yĩĩ yĩtwaĩw'a mĩthenya yonthe ya mwaka ũũ ũũthela. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ kuma isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ. Kya vata vyũ maũndũnĩ onthe, na kwĩana mũkwatanĩthya wa ĩkundi ya Ngoo sya Wendo, Richard Mũnyoki, nĩ kana ve waĩlu asyai maumĩlye syana syoo kũkwata ithimo kĩvathũkany'o ĩũlũ wa mĩĩ yoo. Ũmũnthĩ ũũ nĩtwetha na ĩvuso ya kwona ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Kangundo, Isinga na Kathiama na ũtũinĩ ũũ wa sivitalĩ ya Ngoo sya Wendo, na mũno mũno syana sya sukulu. Kwoou kĩla tĩtha tetha tendeesye nĩ kũsisya mowau ala andũ asu methaa simathĩnĩtye mũno, chronic illness ta pressure, sukalĩ, na nĩtetha na mwanya wa kũmasisya. Leo nilikuwa nimekuja kutibiwa macho, so nimeonekana na daktari and nimepewa, nimepimwa, nimeambiwa lenses zinafaa kutumia. I came in the morning and I was registered, was given a number, and I went through a couple of checkups, and my teeth were checked. I was having a toothache, my ears, and also my blood group. I went through the lab. My blood was checked. It was all safe. Ĩseso ĩla ĩkundi yĩĩ yambĩĩisye ĩvindanĩ ya amanyĩw'a meteele ũlika masukulunĩ, kwĩthĩwa aingĩ ala meũlika ilasi sya form 1 katĩ wa ilasi ingĩ maĩle kwĩthĩwa na ũima waĩlu wa mwĩĩ na kũekananga ĩvinda yĩla meũlika masukulu kana meũtwaĩĩsya masomo. Ĩtambya yũka kavindanĩ ka asyai aingĩ mavinyĩĩwe nĩ maũndũ ma kĩũkwati na aingĩ matatonya ũkwata ilovia sya kũitĩthya amanyĩw'a moo. Nĩ mũtũi wa Kangundo mũno mũno Isinga. Nĩũkĩte kũũ nũndũ kwĩ na kliniki na nĩ na thĩna wakwa wa yĩo yũmbalasya. Na nĩnoona ndakĩtalĩ wa maeo na ambĩa vandũ va yĩo yu yĩkũe yĩkĩtwe ũfilĩwa. Na nĩnafilĩwa na nĩw'a yĩ ĩseo, nĩw'a yĩendee nesa. Matakĩtalĩ ala me vaa nĩ matakĩtalĩ me na ũtũĩka kwonany'a na ũndũ mũndũ ũkwĩw'a, vala ũkwĩw'a, ve ndakĩtalĩ wa kĩla ngalũko. Nilikuja hospitali Ngoo sya Wendo kuangaliliwa meno ambayo nimefanyiwa root canal. Ilikuwa na uchungu, nimerifiliwa na nimetoka nikiwa nimepona, kwa sababu tena sitaenda kuwa na uchungu tena kwa meno yangu. Kwĩanana na maovisa ala matongoesye ĩseso yĩĩ nĩ kana yĩthĩwa yĩitwaĩwa mĩthenyanĩ ĩla ĩtialĩte mwaka ũno ũtanathela, no kana manenge mwanya ũtalo mũnene wa amanyĩw'a matonya ũkwata ithimo na ũkunĩkĩli wa mana mbee wa kũsyoka masukulu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tuma Masakũ tũthi Makueni, mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ nĩwathana kana sukulu wa mũsingi wa Ũkoma wa Ndolo ndwĩvingwa. Ũũ ũyũka ĩtina wa mwolooto wa mũvĩa wa kĩsomo wa kũvinga masukulu ma Ũkoma ma mũsingi ala mateanĩsye mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe, na sukulu wa Ndolo weethĩwa wĩ ũmwe katĩ wa masukulu ala manengetwe mwolooto wa kũvingwa. O ta ũu, Kĩmilũ nĩwakũlya ene nthĩ kũlilikana kana sikũkũ nĩ ĩvinda ĩkuvĩ na nĩ ũseo makatana na mũvango, maililikana kana mweinĩ wa mbee nĩ mwaka twathi nĩ mwei wa mathiĩ, kwĩvo kũĩva fees. Nĩkwatya andũ aingĩ nĩmũnonie sukulu wa Ndolo wĩ katika list ya sukulu ila sya boarding syĩkwenda kũvingwa, na ta nĩ mwene wa sukulu wa sya Kaiti, nĩnaisye ndĩtĩkĩla sukulu wa Ndolo ũvingwe. Kwoou kĩla andũ ma ministry menenganĩte, nĩnooka na contractor tũ make sure sukulu ũyũ waseũva, na sukulu ũyũ ndĩtĩkĩla ũvingwa nũndũ wĩtethya syana sya Kaiti, na ũsu nĩ wĩa wakwa, na ndĩkũlya alimũ onthe masukulu ma Kaiti, vala ve na thĩna, andĩkai mavalũa mwĩnthe mwaete ovisinĩ, nĩ kana ũkethĩa nĩngũmanya vala ve na thĩna, nũndũ nĩ na mbesa sya masukulu ila tũkwĩtha tũithũkũma nĩ kana masukulu maitũ mekale nesa. Na ndasya, ĩno nĩw'o ngelekany'o, sukulu ũũ nĩ ngelekany'o ĩmwe ya kũtavya kana andũ ma Kaiti masukulu maitũ ndĩtĩkĩla mavikĩĩe kwĩtha na mathĩna. Kwoou nĩkũlya ma alimũ onthe twĩthe twĩwasiliana kwondũ wa kwaĩlya kĩsomo. Mateleva maitũ. Nendaa kwasya ata? Nenda kwasya nĩkũlya mateleva ĩvinda ya sikũkũ. Tũkenda kwakya mathayũ. Twĩenda andũ maitũ menthe me ũsũvĩonĩ. Kwoou twĩkũlya mateleva matwae ngalĩ o nesa, na tũya tũavoid mbanga sya malelũ ĩvinda ya sikũkũ. Na ndĩkũlya andũ, tũyĩ enjoy sikũkũ, tũ enjoy o mbola. Tũika enjoy twasya andũ nũndũ wa andũ manyw'e excess. Kana andũ twĩw'e andũ manyw'e excess, twĩw'aa ĩmwe andũ manyw'ie angĩ makakw'a nĩ kũnyw'a. Tũika enjoy tũlwe kana nĩ sikũkũ na January yĩkw'o. Na ndĩkũlya asyai, tũyĩka masikũkũ, tũ afford, tũmanyĩe kana January sukulu nĩsikũvingũwa na twenda mavisi. Aya, matakĩtalĩ kuma ĩlembetanĩ ya ĩũlũ ya umĩlonĩ wa sua na ala me ungu wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma matakĩtalĩ, KMPDU, nĩmathingĩlĩla kana nĩmeyũmbanĩtye kũtwaĩĩsya mũkomo ũla ũvanĩwe kwambĩĩa matukũ 22 mwai ũũ wa Ndisemba. Athũkũmi aa ma ũiiti kuma kauntinĩ sya Meru, Embu, Tharaka Nithi, Isiolo na Marsabit nĩmaathana kũkwatĩanĩa na anyanya moo nthĩ yonthe ya Kenya kũtwaĩĩsya mũkomo ũũ kĩthitonĩ kya kũsukumĩĩa silikalĩ ĩanĩsye mawatho mayo kwoo nthĩnĩ wa wĩw'ano ũla meetĩkĩlanile. The county government and the national government went back to slumberland, and they forgot about the issues that we had raised, and they have not had any interest to implement it because of politics. But as doctors, we have said and we reiterate that come 22nd midnight, not a single doctors in all the hospitals in the country, both national referral hospitals, the county referral hospital will be at work. We will leave the hospital for the politicians to run them, because we pay them taxes, and the priorities is not for healthcare to be, for the health services to be as expected. Sisi tumekuja hapa Embu County kusema ya kwamba kama branch na madaktari wa Embu County tutashirikiana na madaktari wengine wote nchi mzima kwa hii mgomo yenye inakuja. Ya kwamba lakini kusihi yetu ni ya kwamba tunasihi serikali, sababu zile matakwa before hizi 21 days zikwishe, ni matakwa ambayo wako na uwezo wa kushughulikia. Tunaomba ya kwamba kama hiyo matakwa itaweza kushughulikiwa, we are demanding hiyo implementation ya agreement in totality, ndio iweze sasa tuweze kusitisha hii mgomo. Mambo kadha wa kadha ambayo including ni ile mambo ya promotion ya madaktari hapa Embu County, kuna ile mambo ya interns, kuna ile mambo ya medical insurance cover ambayo tulikubaliana hapa Embu County. Government in itself has dishonored this agreement. First, they are in contempt of court because they decided to pay interns wages that were reduced. They reduced 70% of the salaries that has been paid for 7 years seamlessly. The arrears that they owe to doctors in all the 47 counties, none of the counties has implemented, even Embu County has not implemented. Solidarity forever, for the union makes us strong. Karibu nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Mathaũ ma ĩvinda ya 12 kana 12th edition ma Mombasa Open Tong Il Moo Doo International Martial Arts Championship 2024 me mũisyonĩ wa kũlea kũendeea kumana na kũselew'a kwa ilovia sya kũtwaĩĩsya mathaũ aa. Mathaũ aa manalĩle kũtwaĩwa matukũ 15 mwei ũũ, kwa kĩla maovisaa manawetie nĩ kũlea kwĩthĩwa na ilovia mbĩanu. Na vala mũnini wa mũandĩki mũnene wa mathaũ aa va Kenya, Elvis Malipe, watũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mathaũ nũndũ wa kũlea kũlekya ilovia isu. Angelina Musee nĩ livota witũ aumĩte Mombasa. Mathaũ aa na ala makonasya karate, taekwondo na nzĩa ingĩ nĩmaleile kwambĩĩsya ĩtina wamo kwĩthĩwa manavanĩte kwambĩĩsw'a matukũ 15 ma mwei ũũ vaa kauntinĩ ya Mombasa. Nĩ kumana na silikalĩ ya Kenya kwĩsĩla mũvĩa wa mathaũ kũlea kumya ilovia kwĩ mũvĩa ũũ. The funding is not yet confirmed yet, and we are now pleading to the president to take control and rescue the situation, because as we speak right now, we are on the verge of being banned by the World Tong Il Moo Doo Federation from ever hosting another event. We have no reason why they are not funding this event. So we don't understand why they are trying to pull back a federation we've tried to build for the last 37 years. So we are now between a rock and a hard place, trying to plead to the president to help us because he's our only hope. Elvis Malipe, na ũla nĩ mũtetheesya wa mũandĩki mũnene wa Tong Il Moo Doo Federation, nũkũweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya silikalĩ ya Kenya kũlea kumya ilovia o na ĩtina wa ene ianda kĩvathũkany'o kwĩthĩwa mavikĩte kuma nthĩ kĩvathũkany'o kwĩyũmbanĩsya mathaũ aa. As we speak right now, we have participants who have already arrived from India, Japan, Paraguay, Uganda, and we are expecting more teams to be jetting into the country. But we are, however, also having challenges convincing them to come because we have not brought in our event officials who are supposed to manage the event, and they come from the same country, so when we do not bring the officials in, the players also have question marks whether the event is on or not, so they avoid coming. That is the challenge we have. And it's really frustrating that we are not given that opportunity to keep on motivating girls on board to learn self-defense, because it's through this game that I was able to pull a lot of girls to learn self-defense. And also, apart from that, it's this federation that made me go to high school and university. I got paid for doing sports. Nũkũweta kana yu nthĩ ya Kenya yĩ mũisyonĩ mũnene wa kũvetangwa kuma kwĩ ngwatanĩo ya nthĩ syonthe ya mathaũ aa nĩ kumana na kĩĩ aweta kana ĩĩ nĩ savalĩ ya kelĩ ĩtina wa ĩla ya mwei wa nyanya mwaka ũũ kũlea kũtwaĩw'a ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa mathaũ kũlea kumya ilovia. We have confirmation from over 30 countries. They have shown interest in participating in this year's event. They have, however, not yet come because there's some uncertainty by the Ministry of Sports in terms of funding for this year's event. We had planned for this year's event to be in August, but we had some issues with the funding back then, so we pleaded with the World Tong Il Moo Doo Federation to push the event to December so that we can save the situation, basically rescue our country from the sanctions or from being banned from ever hosting an international event again. Ngĩlivotea Mũtongoi mathaũnĩ kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angie, ĩndĩ ndyĩsĩ kana nĩwĩsĩ ũthaũka mathaũ asu.